Қазақстан президентін кезектен тыс сайлауда Нұрлан Әуесбаевтың кандидат ретінде тіркелуіне еш кедергі жоқ екені анықталды. Ол мемлекеттік тілді жетік меңгерген, ішкі істер министрлігінің мәліметі бойынша тумысынан Қазақстан республикасының азаматы. Жоғары білімі бар, сондай-ақ мемлекеттік қызметтегі жұмыс тәжірибесі 11 жылға жуықтайды. Айта кеткен жөн, Нұрлан Әуесбаев Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы атынан ұсынылып отыр.